Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Corsou. Un felis siman pa bosan tur y un placer inmenso di por comparti cu bosan un programa mas, un ora mas di informacion, di entretenimento, di cosnan great cu nos ta bay combersa awe. Nos invitado, señora Michelle Russell Capriles. Señora Russell Capriles ta bay elabora awe tocante un evento cu Landhuis Bloemhof, E fundashon kultural aki ta bai patrosiná un diskushon, un panel, ku ta bai tuma lugá riba Zoom i tambe riba Facebook pa nos papia un tiki di libertat. Libertat ta un tema ku realmente pa nos ta vital. Nos ta forma parti di un reino kaminda hopi biaha a bin den diskushon si nos tin realmente un outonomia si òf no. E dianan aki, aunke e proyecto aki, e foro aki no ta mará na e situacion di e lockdown, pero casualmente aña pasá el a ser organisá pa tuma lugá den den e proceso, den e periodo di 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 aña pasá, pandemia a bini, lockdown a bini y mester a para e proyecto. E biaha aki atrobe el a coincidí cu un temporada, cu un proceso cu hopi hende ta cuestionando e hecho si realmente nos tin libertad si of no na Corsou, nos ta na cas obliga, pero ami semper ta bisa e ta pa bon y e ta legitimo. Sin embargo nos no tin e libertad cu nos normalmente sa tin na Corsou e dianan aki locual Casualmente awe e tur e dianan aki a bin dilanti como un tema di discusion, por lo tanto e foro aki lo bay tin un valor agrega pa loke ta trata su contenido cu ta riba libertad. Ta p'esey nos a bay conversa awe cu señora Michelle Russell Capriles di Fundacion Bloemhof. Señora Michelle Russell Capriles, un felis anochi, danki pa ta ei huntu ku nos i danki pa nos abordá un tema ku mi ta haña di un gran importansia awe. Nos a bai papia di un evento, pero di mes nos a papia rondó di dje. Un felis anochi, danki pa aseptá nos invitashon. Pa mi semper ta un placer pa ta aki, German. Danki pa e invitashon. Televidentenan, bon nochi. Danki pa permití nos den boso kas awe nochi atrobe. Korekto. Tin un foro, i esaki ta e motibo di nos conversacion djawe online, cierto? Un conversacion, un panel, un un discusion cu ta bay papia di libertad. Aki ta tin cu nos a bay conversa dje evento como tal, pero e tema ta sumamente importante. Landhuis Bloemhof ta e sponsor di e e discusion aki y tin participacion di un cantidad di persona cu nos a bay papia tambe aki rato. Pero primeramente señora Capriles, señora Russel Capriles. Si no e casá ta rabia ke men. O no usa Russel. Mi amigo lo rabia cu mi. Exactamente. E e e motivacion Dikon un tema asina profundo, mi ta hende sumamente adekuá, nesesario al kaso, pero n'e momentonan aki, kon bin bosan a yega na idea di organisá un un diskushon nèt ku e tópiko aki? Bon, atrobe mi ta kontento ku mi por elaborá riba e proyekto aki, pasobra hopi hende, laga nos pone así, e proyekto aki mester a tuma lugá aña pasá. Durante, dor di Covid nos no por hasié, pero básicamente el a nanse for di un pensamentu ku 75 aña òf 76 aña pasá entretantu, Segunda Guera Mundial a kaba i ku kabamentu di Segunda Guera Mundial el a trese nos sierto libertatnan. Claro, durante guera yen di cos ta cambia y bo no ta liber pa bo move manera bo ke, bo no por, casi casi bo no por pensa manera bo ke, si bo ta diferente durante Segunda Guera Mundial chance tabata grandi cu cu nan lo a piki bo djis pa e motibo cu bo tabata diferente. Anyway, pa mi no mi no ke drenta masha den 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 guera, pero esey ta nos punto di salida. Ku 76 aña pasá nos a gana un guera, mundu a gana un guera kontra opreshon o kontra di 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 un grupo di hende ku tabata ke kambia mundu i sòru pa nos no tin sierto libertatnan ku nos no tabata tin. Anto e echo ei ku ku a gana guera. Un grupo mundialmente a kuminsá pensa ku nos mester para ketu anualmente na e pensamentu di libertat. Kiko e libertat aki ta nifiká pa nos? Wak kuantu hende a muri pa nos ta liber awe. I esei, foral na Hulanda, pero tambe na otro partinan di mundu, dia sinku di mei ta usa komo dia di liberashon. Den, den, den Reino nos ta usa sinku di mei, pasobra ta dia ku nos a keda liberá di e opreshon nazi 76 aña pasá. Pues e echo ta ku último 75 aña a selebrá di un òf otro manera e konsepto di libertat den Reino. Anto algun aña pasá nan a tuma kontakto ku nos na Landhuis Bloemhof for di un komishon ku yama e Komité 4 en 5 mei Hulandes. Nan ta esnan ku ta hasi e konmemorashon semper anualmente na Hulanda. I nan a puntra nos si nos lo ta ke hasi un loke nan ta yama un sena di pas kaminda nos ta trese diferente hende huntu pa papia tokante libertat. Pone nan na mesa huntu i laga nan kome. Ora bo ta kome hopi bia bo ta kombersá di kosnan diferente, bo ta, pero e bia aki laga nos no bai kombersá di chikuchá, laga nos bai kombersá di libertat. Esei tabata e plan ku nos tabata tin aña pasá pa nos sinta na mesa ku un gran kantidat di hende na vários mesa, mesa chikitu, ku vários moderadó i kombersá tokante libertat i kiko ta nifiká pa nos. Covid a dal aden, a kita nos e libertat di move i pa organisá e tipo di kosnan aki. Anto e ora ei nos di, bo, nos ta schuif e aña aki. Pa nos mala suerte ata nos den Covid atrobe ku lockdown i nos no por a organisá e evento ku nos ta ke. Pero e aña aki sí, ku un tiki mas, laga nos bisa, eksperiencia dor di Covid, nos por a kita e e e idea di sinta nos tur huntu na mesa i hib'é online pa nos tin e diskushon, pa nos no laga e momentunan aki bai. Pasobra kon ku bai bin nos ta, nos tin hopi, kiko e palabra ta? Nos mester, nos mester realisá ku ku libertat ta un kos masha importante i libertat ta nifiká algu diferente pa bo, pa mi i pa tur nos oyentenan awe tambe. Ya, ya. Maya, e, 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 ta pensé inmediatamente asina maya e, e, e message, maya idea pa nos realisá e conversación aquí. Di un banda pa motivá mas tanto participación di hende, di acuerdo cu e, e plan cu bosan tin den e proyecto, pero ademas tambe pa nos probechá di e conversación y, y trece un tiki di, di valoración di, di loke ta libertad. Casualmente, pa motibo cu un libertad legitimo, sorry, un falta di libertad legitimo, un falta di libertad legitimo, den e sentido cu nos no por sali awe, por ehempel, nos ta grabando e programa aki ayera, es decir, nos ta grabando riba djadomingo, y, y, y mi ta grabando den un lugar cu no ta e lugar habitual paso mi no tin libertad awe di move Bai kaminda mi ke pasobra tin un prohibishon, ta p'esei mi ta papia di un falta di libertat legítimo i pa nos bon, pa nos hiba e e e sifra di e pandemia aki te na su mínimo ekspreshon pa por habri bèk tur e historia ku nos tur konosé. Pero Mi ta kere ku loke nos ta pasando na e momentunan aki a duna nos tur un tiki pa purba, manera ora bo ta bai kumpra un ice-cream ku bo ta bisa mi por purba esun ayá, mi por purba esun ayá, anto nos a purba un tiki di loke ta e valor di libertat, di loke ta e valor di ku Libertat di eskoho. Korekto. Anto Simultaneamente m'a haña un video tambe ku ta papia di e bon i malu, no, e no ta papia di e bon i malu, pero den e sentido ku bo por mira a traves di e video, aki un mensahe kortiku tambe, ku ta papia di e valorashon di e tempu ku nos tin ku biba ku nos famia, pasobra e pandemia aki a mustra nos hopi kos bon, pero el a mustra hopi kos malu tambe. El a mustra kon egoismo tin biaha ta hasi presensia ora ku hende tabata pleita pa dos paki di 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 papel di wc, te hasta gobiernonan ku ke akapará kosnan pa su pais i no ke kompartí ku e pais bisiña. Tur esei a keda eksponé den e video aki. Anto mi ta bisa, esta un bon oportunidat pa nos probechá di hasi uso di di e rednan sosial pa nos papia di un tema asina importante. Señora Russel Capriles ta bisa ku nos ta probechá di konmemorá nos libertat den Reino. Kon nos komo pais Kòrsou, kon kon konsiente nos ta awendia di balor di libertat? Bo sa, uh, ta un pregunta ku nos por kombersá henter anochi tokante di esaki, pero wak, e e e mi ta kere ku komo pais nos no a pasa òf laga nos bisa e hendenan ku ta biba ku ta na bida i bibando den nos pais awor aki, e yu di Kòrsou en todo kaso, hopi di nan no a pasa den un situashon di guera òf un situashon di diskriminashon pisá òf algu de forma ei ku ta pone ku nan tin nan a sinti ku nan nan libertat a keda kitá for di nan. Abo ku ta prosedente di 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 Venezuela por ta sí tin un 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 sierto parti di e bagahe ei pasobra bo a mira e bida ku bo tabata tin poko poko pa motibu di di kosnan aheno bo libertat di ekspresá i di biba manera abo ta ke a kambia poko poko i bo a wak esei pa bo paisanonan tambe. Hendenan ku a biba durante guera a mira, hendenan ku a biba durante guera te hasta na Kòrsou kaminda no tabata tin guera grandi pero tabata tin elementonan di guera ku a tuma lugá, tambe ta kòrda ku e tempu ei nan no por a ekspresá nan mes manera nan ta ke, tabata tin sensura. Sensura pasobra mester a protehá un kousa mas grandi ku nos mes. Ke men ta ta dependé di bo sirkumstansianan, ta dependé di e manera ku ba lanta, e bagahe ku bo tin i tambe laga nos bisa e nesesidatnan ku bo tini, ki nivel bo ta eksperensiá e libertat aki. Por parte e ta e libertat, laga nos bisa di mi ta liber di habri mi porta kana bai pafó i kana den mi bario. Pero e otro banda tambe ta e libertat di sa ku aweró mi por hasi loke mi ke pasobra mi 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 frishider ta yen. Ke men mi no tin di preokupá riba kos ta manera unda mi kuminda ta bin di dje. Anto e diferente nivelnan aki ta pone ku kada hende ta eksperensiá libertat di su mes forma i e falta di libertat tambe di su mes forma. Anto esei ta hasi e diskushon masha importante. So hopi bia tin hende ta bisa ku nan no ta liber òf nan ta liber liber, pero ora bo bai analisá mas den detaye, bo ta bin realisá ku nan mes no ta realisá kuantu libertat nan tin òf kuantu libertat nan no tin. Anto esei ta hasi e diskushon interesante pasobra nos mester siña balorá e echo ku nos tin e libertat di diskutí e kosnan aki na promé lugá. A mi ta interesantísimo pasobra atrobe e ta un oportunidat pa nos evaluá realmente algo ku nos Manera señora Russel Capriles a bisa, nos no a, kisa den nos generacionnan, nos no a experimenta realmente un, un falta di libertad masal. Un persona por a keda condena na, na, na perde su libertad pa motibonan hudicial, etcétera. Pero ami, por ehempel, señora Russel Capriles a touch un tema sumamente importante di guerra. Mi a haci un entrevista un biaha cu un persona cu a biba e temporada di guerra. Y e ta un hende grandi, pero sumamente lúcido, un hende, y el a conta con, aunque no, e no, e no a sufri e, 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 e consecuencianan di e guerra di un manera directo, pero e hecho solo, cu ora cu su tata tabata bisa, ban sconde paso un cos tabata tuma lugar, avionnan of misa kico, cu e ta, e di, e ta corda cu nan mester a bay bao di mesa Bai skonde. Ku e tata pa por a sali anochi nan tabata pinta e e lusnan di auto ku ku pretu anto laga un ko chikitu solamente pa por a anto i el a kuminsá konta e historia ei i e mester a stòp paso el a kuminsá yora. Anto i e no a sufri loke nos a papia awor ei por ehèmpel di hende ku ta pèrdè su libertat masalmente kaminda un pais ta ser invadí i nan ta perseguí bo, nan ta matá bo, nan ta será bo. Anto e kosnan aki ku tempu a pasa, pero nan ta ei, ke tu bai nan ta na na Medio Oriente, ke tu bai e kosnan ei ta sosodé tur dia na diferente pais, e kos nos bisiña mes hopi biaha tin kosnan ku ta ku ta ku ta sosodé ku tin hopi di aber ku libertat. I e pregunta ku mi a hasi un ratu pasá tin di haber si realmente nos na Kòrsou ta valorá e libertat ku nos tin. Awor, señora Capriles, Russel Capriles, nos tin realmente na Kòrsou un konsenso i pasobra mi ke yega na e punto ku nos tin un libertat ku nos ta ehersé. Pasobra ku ku aparte di e medidanan ku ta debí di Covid, si nos ta bai 2019, por ehèmpel, nos ta tin un libertat, laga nos yam'el absoluto, di akuerdo ku lei nos por hasi loke nos ke hasi, di akuerdo. Sin embargo, tin sierto manera di ehersé preshon. Ban papia un tiki di libertad di expresion, por ehempel. Tin hende ta bisa, no, mi no por bisa e cos ei ni na radio ni na television pasobra nan ta tuma represaya. Anto e ehercicio di e libertad ta keda limita pa un concepto cu nos tin di un libertad cu no ta real, cu no ta amplio. Con, con, con nos por, con nos por experimenta esei den nos realidad actual? Dor di papia riba dje. Dor di diskutí ku otro riba e tipo di temanan aki. Laga nos tuma e ehèmpel ku bo ta kaba di bisa ei ku e libertat di ekspreshon. Bo mester puntra bo mes, Si mi tabata biba den un komunidat hopi mas grandi, e ora i si lo mi a sinti mi liber di bisa, duna mi opinion pasobra tal bes niun hende no sa ken mi ta? Of tin masha poko hende nan no nan no por pinpoint ku ta mi a tabata tin e opinion ei ke men nan no por tuma represaya kontra mi. Ke men e ora bo ta kuminsá realisá ku e e falta di libertat of e e falta di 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 kurashi pa duna bo opinion tin di haber ku e echo ku tal bes bo ta den un komunidat chikitu. Otro ta bisa no, e tin di haber ku e echo ku bo ta un hende vulnerabel, paso si bo tabata hopi fuerte pará den bo sapatonan tal bes lo bo no a sinti e limitashon ku un hende por tuma represaya kontra bo. Anto ta dor di papia tokante tipo di temanan aki Nos mes ta haña mihó konosementu, nos mes ta haña mihó mira riba e diferente konseptonan. Pero laga nos ta honesto, e e e papiamentu di libertat ta un kos ku ora bo ta hende ku ta sinti ku tin libertat, ku libertat ta un kos importante, ta un konsepto importante, so ta papia tokante dje. Pasobra si bo nesesidatnan ta nesesidatnan básiko, ta ki tempu bo tin pa diskutí riba libertat? Ta kiko mi tin kunes ku tin libertat si òf nò? Ta kiko mi ta bai kome aweró? Ta bira importante. Ke men esei ta e diferente nivelnan ku bo por tini komo Komo hende ku ta diskutí tokante libertat, pa bo por mira e diferente fasetanan ku tin di di haber ku libertat. Anto p'esei ta loke nos ke hasi ku nos panelistanan. Nos a skohe kuater panelista, Maria di Liberia Peters, Aubert Wiels, Mario Kleinmoedig i Renske Pin. Tur kuater ta hende ku opinionnan hopi fuerte. Tur kuater ta bon pará den nan sapatu i ta hende ku tin opinionnan masha eksplísito. Anto, no riba tur kos nan ta di akuerdo ku otro. Anto, esei ta bira interesante ora bo bai mira e diskushon ei i abo komo oye komo partisipante na e e e diskushon den e e e e laga nos bisa e públiko ta bai haña chèns pa hasi pregunta, pa duna bo opinion i pa purba formulá bo mes opinion dentro di e opinion ku ta wòrdu vosiferá na televishon e anochi ei. Of, of riba bo pantaya, laga mi yam'é asina. Riba rednan. Esei kisas nos por katalogá komo un di e benefisio di Covid 19, pasobra nos ta hasiendo uso, òf bosnan ta hasiendo uso di e rednan sosial hustamente na lugá di un dinner ku mester a tuma lugá. E dinner lo tabata hopi mas limitá i kisas te asta e e e e partisipashon no solamente na nivel di kuantitativo pero di kualitativo tambe lo bira mas rico paso e e mi ta kere ku Sí i no. Sí i no, pasobra si bo ta den un grupo chikitu, nos intenshon tabata ta di pone ocho hende na un mesa huntu. Pa bo diskutí ocho hende na un mesa huntu, tur hende ta haña chèns di diskutí. Tur hende ta haña chèns di bisa nan punto i i i bisa ora nan no ta di akuerdo. Ora bo ta traha ku un públiko grandi, ku sí, bo ta reach mas hende via ret sosial, pero por ta nan partisipashon ta bira ménos pasobra nan por partisipá, pero por ta bo no por duna. espasio na tur nan komentario. Ke men tin su pro i su kontra den tur dos aspekto, pero sí mi ta di akuerdo ku bo ku Covid a duna nos en todo kaso e empuhe pa purba wak si riba via otro kanalnan, otro maneranan no tradishonal nos por keda brinda programanan edukativo, informativo na nos públiko. Pasobra esei ta loke nos ta hasi na Landhuis Bloemhof. Ke men e biaha aki, laga nos bisa lugá di 100 hende ku nos por a pone na mesa tur hende huntu, por ta nos ta bai tin 30 so, pero por ta nos ta bai tin 300 òf 3000 tambe. Pasobra siman pasá nos a hasi un evento públiko i nos ta tin 1.2 mil, 1200 viewers, ku nos a keda asombrá. Great, great, great. E poder di ret sosial kisas ta mas grandi i mas impaktante di loke hopi hende ta pensa. Sin embargo, mi semper mi ta kere ku nos ta un tiki lugá ainda, kaminda televishon tradishonal ainda tin su power, ainda tin 100%. Mará na televishon, no ta kuestion di edat solamente, so, obvio ku e modernismo ta pone ku bo ta pega e ret sosial na su tras. Pero obviamente nos no por deskualifiká aki na Kòrsou e peso ku ainda televishon tin. Ret sosial tin fasilidat di krea posibilidat di interkambio, etc., etc. Tin algun. Mi bisa un kos mas, Germán, no, permití mi un ratu. Un otro diferensia ta, un televishon, e planta di televishon, e environment di un planta di televishon ta rekerí pa duna informashon verídiko. Anto, bo por ta práktikamente sigur ku tur loke bo mira den un planta di televishon ta verídiko. Pero riba ret sosial no nesesariamente, so no tin ningun hende ta bezig ta keur un post òf un video promé ku subi ret sosial. Mi ke men si ta hopi robes, despues ku nan pone por ta un ta kit'é atrobe. E Facebook policeman ta bisa. Pero Ami semper ta pone komo un ehèmpel ku si tur hende ta haña un atardi, ta haña un notisia riba su telefòn, riba ret sosial, un notisia impaktante, no ke pone ningun ehèmpel awor aki, pero kualke notisia di importansia, hende ta kuminsá yama, verifiká, tin un duda. Bo ta na kualke planta di televishon lokal i bo tin konfiansa ku e notisia ei a sosodé. Eksaktamente. Anto, so, i esei ta kos, pero bo no, bo no, bo ta, mientras bo ta kuminsá app i puntra, kualke otro berdat, bo a app pa dia hende sí. Ba plam'é, ba sigui plam'é, sin ku bo sa si tabata un mensahe, e kualke ta verídiko sí òf no. Pero bo ta plam'é, anto esei tambe ta parti di libertat di ekspreshon, pero nos mester puntra nos mes, e libertat di ekspreshon ei tin un límite? Tin un límite, nos tin un sierto òf e límite ta diferente dependé ken bo ta, tambe tin. Paso si bo ta un hende ku tin hopi following, bo mester ta mas kouteloso pa loke bo pone ta realmente e berdat. Bon, yeah. Segun mi. Mi ta primintí señora Russel Capriles ku nos ta bai hasi den futuro un programa. Kisas ku ami un panelista nan, òf ku ta pa nos programa. Nos tin hopi mas. Sí, pero paso nos a bin pa papia di evento, awe, nos a bin pa papia di evento i no di libertat komo tal. Pero mi ta great e oportunidat, sí, pasobra tin hopi kos ku kisas por motivá hende i e simia ku bo ta plantando awe ku evento aki por yuda diferente otro esfuerso, diferente otro inisiativa. Paso tin hopi kos ainda ku nos mester kuminsá switch, no pasa pa olvido, pero dun'é e importansia real i e kontenido real ku tin den kapítulo di nos historia aktual. Mi ta bisa, por ehèmpel, e aspekto di sklabitut, ku a laga un sikatris asina grandi den nos memoria sosial di Kòrsou komo pais, awendia, Antillas, kon nos ke yam'é, pero ban papia di Kòrsou ya awendia. Ainda tin kosnan ku ta marká pa e sikatrisnan ei. E tipo di eventonan aki kisas no por ta un di maneranan pa nos trese mas diskushon riba e tema aki, ku nos por aktualisá un tiki, paso tin hopi doló. Den e asunto di herencia di esclavitud. Tin hopi dolor cu mester ser saná pa nos por biba cu un otro mentalidad, un tiki mas pa amor cu otro. Pero mi ta kere cu ta casualmente pa falta di conocemento. Pasobra no tin e manera na scol, nos no ta haña e formacion suficiente pa nos por lanta cu un concepto real di kico a pasa, pakico el a sucede. Awor nos tin e oportunidad aki y kisa Bloemhof por den futuro promove mas di e tipo di eventonan aki? Sigur si, esei ta un di e kosnan ku nos lo puntra nos partisipantenan tambe ku ta bai tini, ki tipo di evento, si nan si nan lo sigui bin e tipo di eventonan aki ora ku lockdown pasa, por ehèmpel. Paso tin bia si mi hasié na Bloemhof mes, tambe ta un grupo limitá mi por reach. Ke men si si bo por hasi e kombinashon por ta bo por hasi e tipo di eventonan aki. E tópiko ku bo a kabi menshoná Casualmente mi sa cu tin un grupo ta preparando un conversacion tocante esclavitud. Interesante ta cu ta un grupo cu Hulanda, gobierno Hulandes a lanta na Hulanda pa cuminsa haci e preparacionnan pa Corsou y Hulanda sinta na mesa, y mi no ta papiando di gobiernonan, pero hendenan na Corsou y hendenan na Hulanda cuminsa sinta hunto y papia, dialoga over di herencia di sclavitud y con nos mester yega na un, laga nos bisa, un union, un comprendemento dentro di nos reino basá riba e tópiko aki. Esei no ke men ku mi ta bisando ku Bloemhof no ta bai mete den esei, pero nos ke duna espasio na e e e trayekto aki ku ta kanando, ku m'a komprondé si mi no ta erá den medionan di komunikashon m'a wak siman pasá ku e e e intenshon ta ku pa promé di yüli di e aña aki Tin un plan riba mesa, promé di juli ta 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 fecha di abolishon di sklabitut na 1863, ke men ku nan lo bin ku e e e komishon ku ta ta preparando e trayekto aki, ku ta hasiendo e partinan di kombersashonnan inisial. Por ehèmpel, ku si mi no ta erá, Ta ken ta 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 dos fundashon awor aki mi no mi no ta kòrda e nòmbernan spesífiko pero Parke Nashonal i Rondó di Tula e e grupo ku ta bezig einan diskulpá mi shonnan ku mi no ta kòrda e nòmber i tin un plataforma Herensia di Sklabitut tambe ku e dos organisashonnan aki ta e dos organisashonnan ku tin hopi aña ta lucha pa pone e tópiko aki riba agenda pa duna Tula su rekonosementu ku gobièrnu di Kòrsou, por sierto, algun aña pasá a rekonosé Tula ofisialmente komo héroe nashonal. Pero mi ta bai bèk riba un kos ku bo a kabi bisa, no tin sufisiente informashon i edukashon na nos mes hendenan i esei ta algu ku ni maske kuantu nos dialogá huntu ku Hulanda riba e tópiko akí, ta nos mester krea e material edukativo pa na skolnan nos siña no solamente kiko a pasa ku Tula i kiko Tula a hasi, pero kiko e loke Tula a hasi ta nifiká pa nos awe. Dia, korekto. Juist. E e e mentalidat ku nos mester tini, e e e e apresio ku nos mester tini pa e manera ku Tula a lucha i e manera ku Tula a e loke el a logra, pero kiko esei ta nifiká pa nos awe i den nos nos manera di pensa i den nos manera di aktua. E libertat ku nos tin awe danki na hendenan manera Héroe Nashonal Tula. Ja, ja. Ata un, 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 un punto caminda nos mester analisá realmente eh, kiko e, e valor di loke nos antepasadonan a hasi. Por ejemplo, yes. Nos ta papiando di libertad, a ver, ata un ejemplo ei. Paso pa paso e cosnan a tuma a, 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 a tuma lugar y cada un tin su lugar den e historia di Kòrsou. Pero nos mester Como pais, ami tin un tiki, señora Russel Capriles sa di hopi tempo di mi amor pa cu historia, cuanto cos nos a yega di haci hunto di diferente estilo, Juist. Diferente Kon ta bisa diferente tópiko relashoná ku historia, kada kos ku tin di ber ku historia ta algu ku ta apashonante. Pero nos a traha pa laga algu di balor, por ehèmpel ku e biografia ku nos a realisá audiovisual di Almirante Luis Brion, e programa di e historia di e komunidat hudio na Kòrsou, e historia di, enfin, Diferente programa, pero kiko ta e e kontenido históriko ku ta e ta enserá kiko a pasa i kiko esei a nifiká den loke nos ta bibando awendia. Juist. Pero ku e evento aki ta un aporte masha masha grandi pa nos por skucha i pa nos por puntra i pa nos por haña un tiki mas di informashon. Paso na Kòrsou tin hende ku masha hopi konosementu riba e partikularnan aki, hende ku a dediká henter un bida pa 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 investigá riba nos historia, pero mi ta kere ku tin biaha nos no ta duna nan meskos ku un hopi hende, mi no por generalisá, pero mesun kos ku hopi hende no ta duna e valor na e kapitulonan nan aki ku a ku a tuma lugá na e hende ora ku nan ta bisa, por ehèmpel, un programa ku e e importansia di loke nos ta pasando. Ta p'esei mi a por mi a kuminsá e kombersashon ku e e e e Pida di sabor un tiki marga ku nos tin, ku mas ku ta pa nos bon, pero nos a nos a sintié, nos a sintié. Ta ku awor aki mi mi ke bai supermarket mi no por. Anto e kos ei ta un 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 try out pa nos ta bon prepará, pa nos por evaluá i pa nos valorá e miles i miles i miles di bendishon ku Kòrsou tin. Señora Rosel Capriles, nos a bai kumpli ku algun anunsio i ora ku nos bini bèk laga nos papia di e evento komo tal, e partisipashon, kiko realmente nan mester hasi. Nos a kumpli ku algun anunsio, djis nos a bèk. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lapdemet ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fui bo auto bo ta duna e ultimo ayo y famia ta aprecia bo bishita di condolencia den tur comodidad y siguridad. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridad y respet. Awa ta e elemento mas puru y bentahoso cu tin, pero bo por hisa su beneficio mas tanto ainda cu Wonder Water, un machine cu ta haci awa alcalino, hisa su pH y purifique, generando un cantidad di bentaha. E ta mehora e proceso di digestion, yuda bo baha peso, duna bo mas energia, fortifica bo sistema inmunologico, salud di bo wesonan, bo curason y bo curpa en general. Bo mester ta sigur cu bo awa ta puro y saludabel, pero ademas bo por hisa su beneficio cu Wonder Water. Wonder Water, awa dushi y puro pa bo beneficio y di bo famia. Wesnan nos ta ei na nomber di Wonder Water. Wonder Water ta un mashin ku nos a bin ta promové durante hopi dia ku ta duna bo e oportunidat di hasi bo awa alkalino. E echo ku e awa ta alkalinisá ta yuda bo reforsá bo sistema inmunológiko i obviamente e ta yuda bo den e prevenshon di Covid 19. Ademas di esei e ta yuda bo ku bahamentu di peso etcetera etcetera. Sobrepeso ta un dje faktornan di riesgo pa ku Covid 19. Por lo tanto nos amigonan di Wonder Water a disidí di krea un un grupo di di òf mihó bisa un proyekto ku ta duna konseho ku ta orientá bo ku e implementashon di e mashin aki òf sin e mashin pa bo por baha di peso hasiendo uso di un komementu balansá, komiendo salú, etcetera, etcetera. Nos ta invitá bo pa partisipá den e grupo aki. E tin un kosto chikitu di bintisinku florin, pero bo tin ku tuma kontakto ku 679 9257, 679 9257, kaminda bo ta haña informashon di kon pa partisipá via di rednan sosial, via di Zoom, den e proyekto aki sumamente importante pa yuda bo den bahamentu di peso di sponsor pa Wonder Water. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku a sa di duna servisio durante henter su bida largu ku profesionalismo i rèspèt. Nos a demostrá nos nivel di konsiensia ora ku nos a implementá nos drive-thru pa asina por a sigui duna servisio ku e mesun profesionalismo i rèspèt di semper, pero e biaha aki mas fleksibel i dunando kumplimiento na e regulashonnan gubernamental pa loke ta trata prevenshon di Covid diesnuebe. Ta p'esei nos a wòrdu nominá komo inovador, un dje premionan di inovashon ku a ser duná i El Señorial a keda nominá pa e premio aki ya ku señora Crisma i su tim a bin ku e idea komo pionero den e real drive-thru pa loke ta trata e servisio di e servisio funerario na Kòrsou. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Na nomber di Lab de Med, Lab de Med cu su servicio cu semper, e palabra cu semper mi ta bisa ta confiabilidad. Ora bo ta bay un laboratorio bo ke tin e confiabilidad cu e proceso cu bo a cana Pa bo yega pa bo resultadonan ta konfiabel i esei ta e esmero, esei ta e meta prinsipal di LabdeMed, Laboratorio de Médicos. Pero ademas nos sentido di responsabilidat sosial a pone ku nos tambe ta partisipando aktivamente den e kampaña preventivo kontra di Covid diesnuebe. I na nòmber di Bon Biní Supermarket. Dikon Bon Biní Supermarket? Paso ora bo ta hasi kompra na Bon Biní bo tin e garantia ku bo tin produktonan di kalidat, ku bo tin un variedat masha grandi mes, ku bo tin preisnan ekstraordinario, pero ademas bo ta gosa di e servisio di Bon Biní. For di momento ku bo ta ser yudá ku e proseso di prevenshon di Covid diesnuebe, bo ta haña bo hand sanitizer, Bo ta haña bo garoshi te momento ku bo ta bai kas ku bo nan ta pone bo sako den e baul di bo auto, bo ta ku un kara felis i kontento pasobra e servisio di Bon Bini Supermarket ta inigualabel. Bon Bini Supermarket, Ta bo kas! Wow! Bon Bini ta bo kas. Sigur sigur! Señora, nos ta bek conversando cu nos invitado djawe, señora Michelle Russell Capriles. Nos ta papiando di un evento sumamente interesante cu Landhuis Bloemhof ta bay sponsor, ta bay patrocina y cu ta organisando cu un plataforma di hende y cu ta bay crea un discusion riba YouTube, sorry, riba Facebook y riba Zoom. Señora Russel Capriles, con e evento aki of con e hendenan por participa den e evento aki, con su estructura lo bay ta? Con mi por participa? Como oyente, mi por puntra, mi tin cu inscribi, con esey ta bay? Ok, danki pa e pregunta. Laga mi bis, mi, permiti mi un ratu bisa un cos tambe, cu nos no ta unico hende, grupo ku ta bezig e aña aki ku un evento asina aki. Tin, tin, tin tres otro grupo ku nos sa di dje sigur of ta kuater otro grupo ku ta bezig. Kura di Arte ta bezig, tin Proyecto Bureau Caribbean ta bezig i Wintertuinen ta bezig i segun mi na, na, na mi no sa si esei ta sigui pero esun na, na Museo di Mucha tambe ta uno ku ta bai papia ku mucha riba e, e tema aki. Ke men ta un, laga nos bisa un movemento tabata tin e aña aki. Mayoria di nos a haña un supsidio di V-fonds na Hulanda, ku ta Fonds voor de Vrijheid, dus Fondo pa Libertat. Nos a haña un supsidio pa hasi e kosnan aki posibel. Ke men nos ta masha agradesido p'esei. En todo kaso, e, e, e loke nos a skohe ta ku primordialmente nos diskushon ta bai tuma lugá riba Zoom. Nos ta pidiendo hende pa registrá via nos Facebook page. Tin un link riba nos Facebook page, dus Landhuis Bloemhof, bo por haña e link riba dje. Tin un evento ku ta bai tuma lugá live djarason awor anochi shetor, ku ta dia sinku di mei. Via Facebook bo por registrá i si bo ta si bo ta riba nos mailing list bo a risibí un email tambe kaminda tambe tin un link den dje. Básikamente bo ta bo ta primi riba e link ei, bo ta drenta den Zoom su sistema di registrashon, e ta manda bo un bo ta registrá, e ta manda bo un email bèk ku bo link, e link ei ta úniko na abo. Di e forma ei nos por tene kuenta kuantu hende ta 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 bini aden. Pero kòrda, nos idea komo nos ta den lockdown, nos no sa kiko ta bai pasa. Kiko n'e momento kiso ta djadumingu nos ta graba, nos no sa kiko nan ta bai anunsiá djaluna mainta pa ke men nos ta sali for di e punto di bista ku nos ta den lockdown ketu bai i ku shetor djanochi tur hende mester ta mas o menos na kas. Ke men nos ta pidi pa hendenan bin ku nan famianan i sinta wak e e e e e e diskushon live pa nan por diskutí ku otro tambe. Ke men di e forma ei tòg bo ta haña ku hende ta sinta na mesa huntu pa papia tokante e e libertat. Nos ta bai tin kuater panelista manera Raman bisa, ku ta Maria Liberia Peters, Aubert Wiels, Renske Pin i Mario Kleinmoedig. E intenshon ta ku ami ta bai moderá un diskushon entre nan kuater. Mi ta hasi pregunta i na un kada bes na un di nan e ta duna su opinion i e otronan ta bai diskutí riba e e kontesta ku ta tin. Esei ta e formato ku nos a skohe p'e, kada hende ta haña chèns pa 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 kontestá algun pregunta. Na prinsipio tin i na final ta bai tin un pregunta ku ta komun pa tur hende, pero meimei nos ta tira diferente pregunta pa diferente panelista. Mientras nos ta hasiendo esei, klaro tin hende tras di esena ku ta skuchando i si tin un kos kontroversial, por ehèmpel, ku un hende a bisa, nos ta bisa, hepa, nos ke sa kiko opinion di hendenan ta, nos ta tira un poll, nos ta saka un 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 bentana riba bo i ta puntra bo, kiko bo ta haña di loke fulano, bo ta bo ta di akuerdo ku loke fulano tal a bisa, si òf nò? I bo ta kontestá i e kontesta nei nos por feedback un be na na públiko i tambe na e panelista kiko hende a pensa. Ke men e idea ta ku di e forma ei nos ta nos ta haña input. Banda di esei den Zoom tin e oportunidat pa bo hasi questions and answers, Q and A manera nan ta yam'é. Bo ta djis primi riba un di e boton nei i ta sali un chat na banda di Zoom kaminda bo por yena laga nos bisa bo kontesta. De bes en kuando tal bes ami komo e moderador ta hasi un pregunta ku mi ta bisa mi ke pa públiko tambe kontestá. Anto si bo ta bezig ta wak e via Zoom, bo ta kontestá via chat di Zoom, i si bo ta bezig ta wak e via Facebook Live, bo por kontestá bou di nos live video. Anto di e forma ei tambe bo ta nos tin un hende ta monitoriá e e dos chatnan ei pa feedback ku nos den panel kiko ta e kiko ta e sentimentunan ku ta biba eifó. Ke men laga nos bisa nos tin un kon ta yama e kos ei un membresia na Zoom ku ta karga te ku shen hende. Nos ta bai nos ta sali for di e punto di bista ku no ta shen hende úniko pasobra hopi bia nan ta sintá ku un òf mas hende pa mira e programa i E overspel ke men loke tin di mas riba esei lo mester bai Facebook bai wak e e programa. Awo p'esei nos ta pidi pa hende yega trempan, no warda te ultimo momento pa bo log in, pasobra si bo log in por ta e lugarnan a yena. Y ora ta Facebook. No tin stoel. No, pero e lugar ta yena pasobra Zoom ta permiti nos pone shen hende so den e sala. Laga mi pone así. La mes cos cu bo ta yega teater y no tin stoel ya. Exactamente. Anto loke si nos a haci cu ta bon pa mi bisa, nos no anuncia niun camina cu mi ta primicia bo ta ye. For di dies minuut prome cu shet or, ke men seis or y cincuenta, nos ta bay tin video, diferente video ta pasa. Videonan ku no a aparesé niun otro kaminda ainda, ku ta duna, laga nos bisa un tiki background riba guera, Segunda Guera Mundial, i tambe ta duna un pensamentu, kosnan pa bo pensa tokante di, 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 tokante libertat. Ke men, for di dies minuut di antemano tin sierto informashon ta kuminsá pa bon sinti nan por nada hasi nada. Ya. E kos aki a mi ta hañ'el sumamente nesesario i importante pa nos partisipá. Otro kos ku tambe mi ta haña na su lugá ku organisashonnan ku ta traha ku hóben por motivá e tipo di eventonan pa nos krea e link. Pasobra si nos ta mira por ehèmpel nos tin, laga mi menshoná algun organisashon ku ta ligá ku nos historia, Sosiedat Bolivariano, Fundashon Almirante Luis Brion, e organisashonnan ku tin di Tula, tin e organisashon ku ta, bon, gobierno komo tal, pero tin organisashonnan paralelamente ku ta hasi diferente rekonosimento na e héroenan di Guera Mundial ku a partisipá, nos yunan di tera ku a pèrdè su bida den e Guera Mundial. Awor, independientemente di e parti protokolar ku gobièrnu tin obligashon di hasi, tiki tiki nos hendenan ta birando grandi i mi ta haña ku nos hóbennan awendia, no tur, pero tin hopi hóben ku ta bisa, no, e koe ku ta ku e hende grandinan no tin masha interes. Anto nos esaki ku ta e e e e e herment di nos hóbennan, e retnan sosial, a mi ta haña sumamente importante pa e organisashonnan ku tin e tarea di preservá e legado di nos antecedente, di nos antecedentenan, di nos antecesornan ku a krea e fundeshi pa loke awendia, por ehèmpel, nos por yama libertat, no bai pèrdí. Juist. Sobra te asta nos gobernantenan ku ta biniendo ta gobernantenan ku independientemente ku por tin un un protokòl pa sigui, ta hende ku mentalidatnan un tiki mas moderno i ku tiki tiki e kosnan ya ta pèrdè un tiki di interes. Resientemente presidente di di Sociedad Bolivariano a bai laga nos, tin hende di relevo, pero hopi di nan a bai sosegá, hopi di hende, anto afortunadamente tin hende ku por catch e e e responsabilidat i sigui karga kuné, pero kòrda ku tempu ta sigui pasa i lamentablemente nos nos balor históriko tin asina tiki material, nos no tin masha hopi. Nos no tin un buki ku bo ta bisa e buki di historia di Kòrsou, ku ta un buki ku bo ta, bo sa ku bo ku bo ta hañ'é pa bo estudio na skol etsetera etsetera. I si nos no tin e hendenan ku ta sigui ku e tarea aki, realmente e ta un liña masha fini ku tin. Señora Lisa Capriles, nos tin oportunidat pa inskribí for di te ku. Bon, eigenlijk te ku sinku minuut promé ku shetor dja dja no so. Sí, bo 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 por inscribí anytime, no e ta abrí kaba. Um, nos a kuminsá risibí. Sí, sí, por kuminsá inscribí kaba. Um, uh, i, i, i eigenlijk por show up e dia mes, ke men no no ta no ta ku nos ta stop e inscripshon un sierto momento, por sigui inscribí i si acaso bo a purba inscribí i nos ta yen caba, e ora ei nos tin e e e opcion cu bo por bai Facebook i wak via Facebook. Nos lo sòru tambe pa e evento ta publico pa di e sentido ei bo no mester ta laga nos bisa miembro di Facebook pa bo mir'é riba Facebook. I si acaso djarason bo no ta disponibel of bo no por, esei ta e kos great ku nos por graba e tipo di kos, e interkambionan aki i por sòru pa despues riba nos Facebook hende por keda mira e video. Ke men nos nos ta kere ku e e material ta bai ta basta ta bai tin basta body pa nos por kombertié den un material edukativo. En todo kaso nos intenshon ta pa wak den ki forma nos por hasié asesibel pa skolnan por hasi uso di dje. Pasobra intenshon ta ku na un sierto momento na skolnan tambe ta bai diskutí riba e tipo di kosnan aki. No awor aki, Pero esei ta loke e Komité 4 en 5 mei hulandes lo ke. Anto esei por ta ta bon mi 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 splika esei. Nan ta tuma dia di kuater i sinku di mei huntu. Dia kuater ta e dia ku nos ta konmemorá esnan ku a fayesé, esnan ku a kai den e lucha pa libertat aki. Ta, mi ta kere nos tur sa ku dia 4 di mei nan ta sera tráfiko rondó di e e monumento ku tin na Waaigat i tin ponemento di krans i tur eseinan pa gradisí e hendenan aki ku a lucha i pèrdè nan bida durante Segunda Guera Mundial. Anto e siguiente dia ta selebrá e echo ku nos a keda liberá na aña 1945 riba 5 di mei. Ke men e dos kosnan aki, e konmemorashon i e selebrashon ta kana huntu. Anto for di mi ta kere un tres kuater aña pasá e komité 4 en 5 mei aki a bin ta duna kontenido na e dos kosnan aki pa medio di un buki chikitu ku nan ta saka tur aña pa region Karibe ku yama Caribisch Denkboek òf e buki pa pen di di material pa bo pensa ariba, ke men buki di pensa eigenlijk. Anto ta un material ku ta bai spesífikamente pa skolnan. Mi kier sa ku tin tambe un kantidat di por ta un diesinku video kòrtiku di di entrevistanan ku hendenan ku tabata mucha durante guera ku ta konta kiko nan ta kòrda ke men tin ta kreando un bòdi di material edukativo ku por usa na skolnan pa pa papia riba e konseptonan aki tantu di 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 kosnan ku bo mester give up pa bo pa pa libertat ke men kosnan ku por ta bo mester a hala un banda pero tambe e e e konsepto di libertat mes i kon e ta den bo komunidat den diferente faseta. Dus tin un movementu un moveshon pa yega na mas den material aki. Awor aki e ta hopi fihá riba resultado di guera, pero den mi konsepto mester, ya, bo mester pone e pida di, por ehèmpel, sklabitut tambe seka, pero bo por pone e pida di covid tambe seka, pasobra e diskushonnan ku nos tabata tin ku otro den e último aña aki, tantu e diskushon di bai bakuná òf no bai bakuná, e e e echo ku bo tin un eskoho, e e e diskushonnan ku nos tabata tin si si mester tin lockdown shete or, ocho or of nuebe or of dies or of si mester tin lockdown at all. Tur e tipo di kosnan aki tabata diskushonnan ku ta toka riba e tema di libertat. Anto esei mi ta haña great ku di e forma aki nos mester bai poko poko enkaparando, mi ta di akuerdo ku bo, mas i mas hoben pa sigui tuma e diskushon aki i kana kuné. Ya, ya, ya. Sí, i ku nos generashonnan di futuro por haña, no pèrdè e konekshon ei ku pasado, di tal manera ku nos por balorá mas tantu loke nos tin. Awor ei nos tabata papia ku un famia na Suisa un ratu pasá, i ku un pregunta, Bo sa vakuná kaba? No, yu, akinan parse ku nan ta bai kuminsá vakuná un 30% despues di yüli. Anto na Kòrsou nos tin e oportunidat di hasiel, mas bien nan ta koriendo nos tras pa nos vakuná. Anto independientemente mi no ta drenta den diskushon ken si ken no. Mi tampoko. Pero loke si mi ke mi ke pone komo un punto di salida ku esei ta un dje tantísimo opshonnan positivo ku nos Kòrsou tin. I tur eseinan tin di aber ku loke e hendenan a hasi den pasado ku tiki tiki a bin resultá te na loke nos tin awendia. Juist. E status di autonomia ku nos tin, awel, si e ta bon, si e ta malu, tin hende ta bisa ku no ta un autonomia real, wel, ban lucha pa drech'é no. Pero ban duna e balor ku esnan prome ku nos a kana i Exactamente. ban balorá loke nos tin i ban sigui lucha pa loke nos ke. I e foronan habrí aki ku ta duna oportunidat pa pueblo partisipá den manera mas demokrátiko i mas saludabel ku tin pa nos por forma un kriteria i nos por duna tambe nos aporte komo siudadano dje pais aki. Señora Rosa Exactamente. Un danki masha masha grandi. Mi ta masha agradesido pa presensia di señora Russel Capriles den nos programa a traves di e plataforma aki i nos ta spera ku esaki ta un simia. ku lo bai duna hopi fruta den futuro i ku nos lo bai tin hopi evento mas pa promové pa nos trese pa nos komunidat informashon asina valioso manera e evento aki. Bo mes sa Herman, semper nos ta sigui buska, mi ta mi ta goza tambe, mi gradisí bo ku mi por ta den e programa, pero mi ta goza tambe ku abo a haña manera pa adaptá bo programa asina lihé pa nos por sigui kombersá riba e tipo di kosnan aki, a a pesar ku nos no ta den un situashon liber pa move pa yega serka bo den studio i tur esei. Mi ta goza ku esaki ta posibel ketu bai i mi Eigenlijk ami bo mes sa di mi, mi tin hopi aña ta biba bo programanan, mi ta un hende positivo, mi ta un hende ku semper ta buska e, laga nos bisa e banda, e banda ku ku ta den lus, e silver lining ku tini den tur situashon. Anto mi ta kere un loke bo mes a bisa mas trempan tambe, nos mester ta hopi agradesido ku covid a duna nos sierto regalo tambe. E e e oportunidad pa a desaroyá nos manera di pensa tocante cierto cos. E e e e e oportunidad di keda cas y pasa mas tempo cu famia. Ke men tin hopi libertad cu a kita fe nos, pero tin hopi libertad cu nos a haña tambe. Enton esey pa mi ta hopi importante pa nos sigui discuti ariba. Entonces mi ta spera hopi hende bin nos nos discusion live djarason awor y pa nos por sigui e conversacion aki y boso por ta sigur cu Landhuis Bloemhof semper lo ke sigui den e dialogo aki di tur forma cu ta posibel. Danki pa e oportunidad. Masha masha danki pa acepta e invitacion pa nos programa y un danki special tambe na bosan pa sintonia. Nos invitacion pa nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi. Bon nochi.